Uy. Fish on guys, fish on. Umakit, umakit. Fish on. Ay, mukhang ano, tulingan ah. Mukhang tuna oh. Yung laban niya. Oh. Oh. Malaki din to. Uy. Panalo. Uy. Come on. Uy, dalawa. Tulingan. Double hook up guys. Yan o. Double hook up. Oh, champion. Tulingan. Kambal guys oh. Mag-asawa siguro to. Nadali natin sa ano, calamares. Calamares jig. 200 grams. Nasa mababaw lang kami. Nasa 50 kami. Ayan o. Dali. 3-dotted ba? Yes sir. Ayun na. Nakita ko na. May kulay na. Ayun o. Sige lang. Ito. Sige lang. Oh, ayan, taas mo lang. Ayun o, tanigi. Tanigi. Pag ganun, umakyat kasi, pumunta dun eh. Or pwede rin tono. Tanigi nga, mahaba. Yes sir. Uy, champion, champion. Malaki, malaki. Sige lang, sige lang. Sige lang, ingat mo lang. Punta mo lang dito. Yan, taas mo lang. Oh, malang. Oh. Oops, sige. Isa pa, isa pa. Oh, yan. Yan. Isa pa pag lumapit dito. Isa pa. Reel in. Yun. Sige lang. Yes sir, grabe ang laki. Nice one. Release ka. Release. Nice one. Alis na. Woo! Champion. Ganda na huli mo sir, tanigi.